Sangsangon tayo itangagdama iti maysa nga karit, saan lang nga itangagdama no diket uray pay iti masakbayan. We are facing a challenging present and future. One of our biggest concerns is the challenge to cope up with these challenges. Kasano tayo nga ma-cope up, kasano tayo nga marespondyan, daytoy nga challenge ti agdama ken iti masakbayan. We need the learnings, number 1, resources, connections, and tools in order to make it. While this is the realistic and practical side, that the learning, resources, connection, and tools, kada tayo nga Kristiyano, our focus and priority remains the same. Iti rigat ken iti namay, iti balaygi wenno adu nga pannakapaay. Kas Kristiyano, agtalina edtay latta iti focus tayo, ken prioridad tayo. Dayta ket nabukel iti Matthew 6:33. If you know the verse, let's quote it together in chorus. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. All these things, digitoyan, digitay learnings, resources, connection, tools, dagitay provision, uno pa nakaisabot, dagiti ado nga pagkaskasapulan tayo. All these things shall be added unto you. Our relationship with God comes first. Isut number 1. And all matters, amin abanag, nga maipapan kadagiti na impisikalan, nga pagkaskasapulan, ken anyaman na concern, ti apon to iti mangbendisyon. So data ti priority. Iyon unam iti apo, ket bendisyonan nanto dagiti panggep mo, dagiti aramid mo, isabot nanto dagiti pagkasapulang. Kalati arig na deti Matthew 6:33, daytoy kakabsat, te kunana ti pagsasaw ti English, don't kill the goose that lay the golden egg. No pinatay mo DJ goose, mother goose, nga isut agit itlog, akat awanton ti expectarum nga itlog. So nohan tayo nga ipapuso ken pagbiyagan ti Matthew 6:33. Anang arod tinamnamaan tayo nga all these things shall be added unto you. Baliktaden tayo. No i-priority tayo ket tungpalan tayo ti Matthew 6:33. Addan tayo ti talged nga mangklamar iti all these things shall be added unto you. Dayta kuma ti testimonyo ti tunggal maysa nga miyembro kameng ken kakabsat nga adda iti Hosanna Bible Baptist Church. No, dito sama sa ludsuden daga, ket damagen daga ket kunada, ana sikretom ta naging successful ka? Ano ang sikreto ng pagiging successful mo? Ti kumamaisungbat mo ket kunam Matthew 6:33. Ano ti sikretom? Ape nga napintas dagiti apit mo? Matthew 6:33. Ano sikretom? Ape nga nabalaygi iti panagbasam ket maibagam Matthew 6:33. Ano ti sikretom? Ape nga nabalaygi iti panagnegosyo ket maibaga tayo Matthew 6:33. Ket kuna tayo nasursurok nga paununaan je kabalyo ket sumublat maisaruno je kalesana. I learned to put the horse before the cart. The name of the game for us, God's people, is Matthew 6:33. This requires faith. Dakkel pamati ti kasapulan na. However, we love God enough that we trust Him. Ding amin, kakabsat. Amen ba? So be it. The real challenge, therefore, to us Christians, ket saan laeng nga dijay all these things, saan nga dijay ti main challenge kada tayo. Ta nakita tayo, all these things shall be added unto you. Promise nga blessing ti Apo dayjay. Saan nga rod nga dayjay ti kadaklan nga challenge kada tayo. Ti kadaklan nga challenge nga ipagpakita ni Apo Jesus.
is not our physical needs, no di kat kasano tayo, nga remain nga faithful ken kuana, kanti pa nagserbi ken kuana. How to keep our commitment to the main thing as the main thing. Apay, because we already know that God will bless us and our works, businesses, studies, and endeavors if we put God first. Faithfulness, commitment is our topic today. Itinaglabas nga bulan, deti June, nadal tayo kakabsat, deti membership lessons. Kas maysa nga member iti HBBC and Family and Ministries, nakita tayo number 1, we are planted by God in a church family. There are 3 kinds of families. Biological, iso deta pamilya tayo ti pagtaengan. Heavenly, daytoyen kakabsat, iti amin nga naisalakan, amin nga imawat iti Apo of all ages, imununan ti daduma jay langit, datay tumatan ti sumarsaruno, no may ti Apo, kat amin nga citizens ijay langit, daytoy ti heavenly family. But while we are not yet in heaven, we have our church family. Nga dito biological family tayo, ni nanang ni tatang, dagiti anak, kakasinsin, uncle, auntie, dito church tayo kakabsat, ngagmaymaysa, itiin tayo pa nagserbi iti Apo. Kat ti Diyos mismo, iti nangisaad kada tayo, iti church family. That is truth number 1. Number 2, we are blessed and gifted for the ministry. Inikan na tayo ti Apo, iti pamendisyon, kantalong gading, skill, abilidad, tapnon maaramat na tayo para iti trabaho na. Inted ni Kristo ti biyag na ijay cross, insalakan na tayo, taam muna nga mabalin na tayo nga aramaten. Saan nalaang ta insalakan na tayo, tapno mapantay sa jay langit, awantay pa ijay langit ita, ngam isuntot papanan tayo. Habang nga datay ditoy, kat di natay pa inala ti Apo, ti kadaklan nga panggap ti Diyos kada tayo, kat tapnon makapagserbi tayo keng kuana. Kat inikan na tayo, dagitoy nga banbanag, tapno mabalin na tayo nga usaran, nga agserbi, nga pagyaman ken pakidaydayawan na. Truth number 3, we are equipped or trained for the ministry. Babaan ti ministry ti pulpit, ti pastor, datayo kakabsat ket kala datayo ti uneg ti classroom. Ti uneg ti classroom ket kala kastoy ti setting na ita online. Agisurot mestra agdingeg dagiti estudyante. So all of you, from my end, I am the teacher. On your end, you are the learners. We are growing together. Praise the Lord. Nakaimimbag ti Apo, nagpipintas, naimbalitukan, nagbabagas. Dagiti mensahe ken prinsipyo nga mayad adal ngagpaay iti panakabusog ti pamati tayo ken panagayat tayo iti Apo. So we are being trained how to serve the Lord. Truth number 4, we are partners in the ministry. Amuyo kakabsat, no awan ti trabaho ti Apo, amin nga masapulan tayo para lang ti bagbagi tayo. But praise the Lord, ti Apo kaslakin ni Zacchaeus, idihampay nga nanhanapin ang amu ti Apo. All he was thinking was about himself. He was a greedy man. All that is yours is mine, he said. And all that is mine is mine. Ngamitinamunan iti Apo, na-realize na, what is mine is the Lord's, and I'm willing to share it. Doon yaman ti adda kanyak, kukwa ti Apo, kat willing ak, nga mangiburay anyaman ti ited ti Apo kanyak. And for that matter, kakabsat, datayo nga Kristiyano, partners na tayo, iti Apo, iti daytoy trabaho na. Truth number 5, we are partakers of the sufferings in the ministry. Itata, ado dagiti members tayo, nga nagpositibo iti COVID. Katamuyo, at the purpose ti Apo, no apay nga nagsagaba tayo. At the purpose ti Apo, apay nga na COVID ak, kanti pamilyak, and part of my staff here in the live stream ministry, digiti workers tayo, back in June. At the purpose ti Apo,
Kat na-realize ko, idi, kan uray pa ita, nga tigayang purpose ti Apo, no apay ngayon palubos na, nga ma-COVID, tay pastor, iti Hosanna Bible Baptist Church, kat tapnon, agkaroon iti programa, nga mangtulong kadagiti membro, nga iti masangwanan, isudan tumod iti ma-COVID. Kat praise God, ti Apo inikan na tayo, iti team of willing, able, and loving brothers and sisters. Pasit dagagabsat, iti HBBC hotline team tayo, nga mangmon-monitor, bangkit kita, mga alalay, dagiti kakabsat. That is called ministry. Ministry is accomplished when God's resources meet human needs through loving channels. Madaydayaw ti Apo, kadagito nga brethren who are loving channels. They are rendering their services for free because they are doing it as unto the Lord and not unto men. Praise the Lord. We are all partners together. Ti pan nakaipatakder, ti kapilyata yung kakabsat, ijay klaberia. Whether your contribution was big in its value, when ubatit kakabsat, ti importante, all of us took part and we are partners. Kat nakita tayo kakabsat, DJ building ti klaberia ita. Sumaruno, dito property ti pasukin. Sumaruno, dito tumot kapilya tayo, dito main sanctuary. Isagsagana tayo, tauray ita. Awan man ti physical gathering tayo, but I'm looking forward in the year to come or in the next years to come. Kat agsublinton itinapintas nga saad, wano kasasaad, wano sitwasyon. Sigurado kakabsat, awan dua-dua, mapununto nga mapunno, dagiti kapilya tayo, dagiti Kristiyano, kan dagiti kakabagyan tayo nga inawawis tayo, dagiti gagayim tayo, nga umay mangidaydayaw agyaman, kan agserbi iti Apo. And to make all of these projects and endeavors that has eternal value possible, tapnog bali na posible, digito'y nga proyekto kakabsat, datayo nga anak na, we are co-laborers. We are partners. Katiayan lang nga pagsayaatan kakabsat, uray mabati tayton, dagitoy nga bambanag, ijay langit, danunan tayto, ti panang kablaaw ti Apo kada tayo, ken panang bigbig na our works and labor of love that we have done in His name for His work and for His service. We are partners in the ministry and we are partakers of the sufferings in the ministry. Itangarod nga bigat kakabsat, idanon ko kada kayo, deti makainam nga lesson tayo, iti membership. Membership lesson 6. We are to be faithful in the ministry. Masapul nga agtalinaed tayo, nga napudno, iti trabaho, iti Apo. Deta ti challenge. Kat ti objective ko, as I challenge you with this message, kalpasan na detoy, kat mapabarunto ko ma, ti commitment tayo ko na tayo, Apo, agyaman nak ti insalakan na kami. Apo, agyaman nak ti adu nga pamendisyon mo. Apo, agyaman nak ti church, nga nangipanam kada kami. Kat i-commit mi, dagiti bibiyag mi, agingga nga daangas nga ipabulod mo, kat libre taangas nga ipabulod ti Apo, agserbi tayo keng kuana, iti trabaho na. Idi kalman, kunan iti tolonia, danapan na dineliberan iti oxygen. Agasem kakabsat, DJ mesa laeng nga tangke, ibusen DJ nga kabsat, iti 2 oras laeng. 2 oras na lang nga ibusen, DJ mesa nga tangke. So ti agpatnag, agmalem ka agpatnag, 12 nga tangke, nga DJ nga size ti maibus na kakabsat. Imagine, manut bayad na kakabsat, 1,000 iti agmalem agpatnag. Samantalang datayo na salunat ita, si kakaradkad, libre tiyang angsen tayong ang angin. Panunutan tayo kumakat kuna tayo, Apo, dayti nga anges naggapugan ka, binulod ko, kat alaem to, ipaay ko nga ron tibiyag ko, ngagserbi, agbalinak nga napudno ken ka. 1 Corinthians chapter 4, verse number 2. 1 Corinthians chapter 4, verse number 2. The Bible says, moreover, it is required in stewards that a man be found faithful. Di Ilocano ko na kastamet, masapol, adagiti, agaywan, amuyo kakabsat, deti trabaho ti Apo,
mabalinmat nga obraan dagiti angheles. Mabalimbat nga obraan dagiti animal, no isot kayat ti Apo. Ngam deti trabaho na, datayo iti nangipaaywanan na. Katkas panangaywan, kuna na kastamet, masapol adagiti agaywan, tattao da kuma, hanako na nga animal da, hanga animal ti mangaywan ti ministry, datayo nga tattao ti Diyos, tattao da kuma, anasarakan amatalek. DJ word nga matalek, iso data, ti kayat ti Apo, nga maimula maimaldit, ken sumagupsep iti puso tayo amin, nga Kristiyano iti daytoy nga gundaway. Faithful is emeth in Hebrew language, and is rendered trustworthy. May ikari, wano mapagtalkan, firm, and reliable, maasahan. In Nehemiah chapter 7 verse 2, kunana, that I gave my brother Hanani and Hananiah, the ruler of the palace, charge na italagkan ko na nga mangkita, mangiwanwan, iti si bubukal nga Jerusalem. Apay, for he was a faithful man and feared God above many. Hamang nga datayo, ti kalaingan, wano kapintasan ti abilidad, ti sapsapulan ti Apo kadatayo, is not primarily our ability, but our being dependable. Dependability. Nga mabalin na tayo, nga asahan iti Apo, nga agserbi, mangidaydayaw kenkwana, anyaman iti pasamak iti panagbiag. Tindak ishare kada kayo ita, nga pangkarit kakabsat pang challenge, kat deti faithful in worship. Nakapimpintas, tay devotion tayo, itay bigat. Nag-daily bread, kayo mo lang kakabsat. Duhan nyo pa nga nabasa, mabalin nyo nga kitaan, yan tay Facebook post ko, kat kunak ijay, sapay kuma, tamakaibati tayo, tinapintas, nga pakalaglagipan, nga isunto, iti mangistir, mangmove, S-T-I-R, ken mangistir, S-T-E-E-R, mangiturong, ti puso ken panpanunot, dagiti anak tayo, nga kumamang met iti Apo. I read an article about 3 kinds of crowd when it comes to attending church. Amuyo, gan are the days, nga dito'y bakara, nagrigat ti agawis ti tao idi. Back in the early 1980s, 1984, 1985, like that. I was born in 1985. Kat nagrigat ka no ti agawis, idi kakabsat. Mangrugrugi da Pastor John idi. Kat kaduan nga maawis na lang, akat ububing, ta isuda tinalaka nga awisan. Dagiti natataangan idi, hanmat nga detay handa kayat, ngam ti daddo magakabsat, detay kunatayo, letter A, there is the mad crowd. Mad crowd. Detat letter A. Sino dito yung mad crowd? Mad, makaungat, mabusor, makapungtot no awisam. No agawis da ide, kat katawahan da. Anamot deta, agbagtit kayo. Baruman na relihiyonan. Napadasak tinaminsan na gundaway, naayaban na ka mangikararag, ti may nga pangaldaw. Kat adu, dagiti babakit lalakay sa jay. Kat gagangay, ubingat, kan siyempre hanpay unay nga, deti church tayo kat tayo talaga the influence of the community. Kaya di ko nada, ay bantayo ni pastor ka, dili niya agkararag. Nang nagkulat tatay sa utibakit, kat ko na, sino deta? Anong religion na deta? Dakkel kapilya na deta? So, kung nagtiunag ko, Apo, tulungan na agkararag. There is the mad crowd. These are the people that have no desire to attend church. Do not want to be invited nor witness to. They are nearly impossible to reach with the gospel because they do not want to hear nor do they want anything to do with God unless they are in deep trouble. So no awisam kakabsat, no datsempok to. Ngam no adanton kakabsat ti problema iso. So deti jay mad crowd. But secondly, adamot digiti umay makigimong, there is the sad crowd. Okay? Oh, sad crowd. Ano dito, kanta ni, ikukuha ni Pastor John Idin, movies make me cry, kunana. Digiti, Kristiyano nga naliday nga may makigimong. These are the people who know that going to church is right, but had rather be somewhere else. They may give, but not cheerfully.
At dada physically present, but mentally, emotionally absent. Naliday, sad crowd. Agpapatay, aglalannay, di pa ag-take note. No agkararag, di pa ag-amen. Sad crowd. Awang gaganay gayan na. Ngam no basketball. Ngam no maipanggap ti daddo mga bambanag. Worldly issues. Very excited. Ngam no maipanggap iti gimong. Adda ngam agpapatay. Sad crowd. But, awan tayo di mad crowd. Awan tayo di sad crowd. Amen. Adda tayo kadetoy glad crowd. Praise God. We belong to the glad crowd. Sino di kiti glad crowd? These are the faithful few that you can always count on to be in the house of the Lord because they love the Lord, the Bible, and the church. Ay ayatan dati apo. Ay ayatan dati Biblia. Ay ayatan dati church. Dagitoy, dagiti naragsak, ngagdaydayaw iti apo. Amuyo kakabsat, ti pa nakigimong, ti pa nagserbi ti apo, ken pa nagdaydayaw ti apo, kasla pa nang yawis ti makan. No tatao, han na kayat tabakan, uray pilitem, saan namangan. Ngam no tatao, ket mabisin, ket kayat na di makan, ket ma-realize na, uray dim awisen kakabsat, sigurado nga umay sumango nga magipangan. Kastamat iti gimong, amen. Han mo nga ipilit ti tao nga makigimong. Han ti kailangan nga ipilit kadagiti gagayem tay nga makigimong. Ngem do ma-realize danto, anyan ti kinaimbag ti apo. Rebeng na laeng agyaman aking kuana. Pito nga aldaw, mesa ko kuana, innem gundaway kong agtrabaho. Ket ti apo na kaimimbag, anyalakit din tadyak maipaay. Daytoy nga aldaw, ti panagdaydayaw. Adarag ragsak, regta di puso na. Dayjay ti makuna nga glad crowd. Amen! The HBBC family is a glad crowd. Madaydayaw iti apo. Tatagagabsat, anya kadi, ti kayat na nga sawen, ti panagdaydayaw. What is worship? No panagdaydayaw ko na tayo, worship is not entertainment, but edification. Hantayo nga datoy tapno ma-entertain. No di ket tapnon mapabileg. Edification, mapatibker, ken mapapigsa. Amok nga mariknayo kakabsat, hanlaeng nga kadatayo nga dadi di Pilipinas. Nang nangruna pa'y kada kayo nga dadi ta balasiw iti taaw. Nga daytoy panaggigimong tayo, iso iti nagdakkel, nga makapapapigsa kada kayo, mangpadpatibker kada kayo, ken mangpagpabileg ti pamatiyo, nga kas Kristiyano, ken iti panagbiagyo di tabalasiw iti taaw. Amen. Kung nangaro digiti kakabsat di Australia ket pastor, api awam mo ti gimong tay ti Lunesan. Api awam mo ti gimong tay ti Biyernesan. Mamisda kakabsat, amoy no apay, gaputan no daka iti abroad, iti balasiw iti taaw, aglalaok amin nga mapanunot mo ken mariknam. Adot sulisog, narigat ti karit ti trabaho, at datatay iliw mo iti pamilyam nga dati Pilipinas, at datat panagdandanag nung arod maikatak ti trabahon, kasano ti pagbayad ko, kasano dati tax ko, kasano dati dadumapay, aglalaok nga mariknan, ket daytoy panaggigimong tayo kakabsat, ket isut mangted ti panakapapigsa, panakapabilag, panakalungaw dagiti rikna, dayok nga anak iti apo. It is not entertainment, but edification. Worship, number 2, is not about gratification, but gratitude. Saan nga DJ, anya jay pakapnekam laeng, no diket DJ panangipeksam ti panagyaman. So uray, adu digiti problema, uray, anyaman ti sangsangum ita, agdaydayaw kalata iti apo, taado, dagiti rumbeng nga pagyamanan tay iti apo. Ni Job, napukaw na amin. He lost his wealth, his family, all was gone. But his response to this loss was tremendous and notable. Apay,
takalpasan nga napukaw amin dagitoy. Anat inaramid na? Inday dayaw na iti Apo. He worshiped God. Kakabsat, let us always be grateful to the Lord. There is so much to thank God for. Kantahan tayo tuman deta after dito nga preaching. So much to thank Him for. Ipakita man di Mission House di Australia. Idirabi kakabsat kat nakasaritak ni Brother Michael ken ni Sister Glyza. Kat insenda dete offering da. Kat kunak anyan nga nagdakkala puso brad ken sister. Kuna ni Brother Michael, Pastor, basit pay kat deta adu ti utang mi ti Apo. Kat kuna ni Sister Glyza, makasangit ti dakkala pagyamanak kuna na daytoy pamilyak kadwamin ngagdaydayaw iti Apo. No saan ko mga napasamak dahito nga pandemic, awan ko matikastoy nga online ministry. Kat no awan ko matikastoy nga online ministry, adayo nga makitak nga iti pamilyak, kat makipagserbimot ngagdaydayaw ti Apo. Pakita man, adadaji batak. Yes, agpayapay kay dita. Tito Jerry, naimbagngal daw yaw. Taga ijay kwada, adayo gayam ngamin, ti balay da jay away. Jay kiyon batak. At adayo pa'y ngam ijayan ta mabalang. Ti ayanda. Ngam ita dada jay sentro kakabsat ngagdaydayaw iti Apo. What a blessing. Kat praise God. Ay kat adu dagiti na revive nga kakabsat iti Apo. Ni Nanay Jane, Tita Florence, maragsakan ka mga makakita kada kayo. Dita duluungan. Di ba? Kat kakabsat ni Tita Florence kat survivor iti COVID. Iti naglabas, nagminatay da kakabsat. Natay ni Ama Rico, natay te ingungutan da nga ama. Kat kalaksidan kadigiti nga bambanag, ti parabor ken comfort ti Apo, kat baban ti karkararag, ada kadakwada, kat praise God. All is well, to God be the glory. Ne, amok nga maragsakan da Tito Loni itata, nga na-revive iti pamilyana. Amen? Amen, Tito Loni? Praise God for that. You see, so, it's gratitude. There is so much to thank God for. Digito'y nga blessing, hanamabalbaluran ti pirak. Uray ag triple job ka, awam pangisukatam, iti blessing nga makitam, nga iti pamilyam na isalakan da. Awam pangisukatam nga makitam, nga iti pamilyam na iyasideg idan iti Apo. Kat nam amuda mutten iti Apo. Kat agserbida mutten iti Apo. Kakabsat, uray triple job, te kunakon, awan, iti anyaman na pirak, nga pangisukatan, dagitoy, nga bendisyon. Ni Brother Aldrich, kadwa na ti pamilyana. Praise the Lord, Brother Aldrich. Ni Mel, ni Angel, kalpasan, ti pamalagip ti Apo, binigbigda kat kunada, agsublitan ti Apo. Agdaydayaw tan iti Apo, kat digiti nga agasawa, at dadaitatan. Are you there? Amen. Well, nagpintas dedi testimonyo da kakabsat, kalpasan ti inda pa nag-backslide, nagsubli da iti Apo, kat ita, addan ti mother dadjay, batak, digiti anak da, praise God for that. Madaydayo ti Apo, can many things more. These are blessings that money cannot buy. So much to thank God for. Worship, number 3, is not chaotic, but decently and in order. Saan nga nawara? Saan nga kinayang kayat? Iti panagdaydayaw ti Apo. No diket addaan ti kinaurnos. Ket praise the Lord. Thank God. Inikan na tayo ti Apo, ti urnos, ngagdaydayaw keng kuana. Amen? Kita nyo, digiti kakabsat. Uray adda ka, digiti balbalay. Nakasukat dalata ti pangkapilya. Uray ka, da kay ngagbuy-buya ta Facebook. Da kayo nga adda dita YouTube. Handa kay makita. Ngam ti puso yo napudno iti Apo. Kat kinunayo, uray awan tayo di kapilya nga pagdaydayawan. Trataren tayo dayti nga oras, nga kasla datay amin iti kapilya. Agrubwat tayo, agsukat tayo, kadagdaydayaw tayo iti Apo. It is decently and in order. Nakarurnos di ngamin kakabsat. Manipod rugi, aging gana malpas, maapresyar tayo, hanga deti panangi bagkat ko ti sarili nga tugaw tayo, ngem parabor iti Apo,
daytoy gimong tayo, maysa nga naurnos nga kagimungan. Kita ang manipudrugi, dagiti Bible reading tayo, agsusublat dagiti men, nga isuda iti ag Bible reading and prayer. Dagiti testimonies, numalpasan tayo gimong, iti group chat, apo aglayusan kakabsat, te response dagiti kakabsat. Dati nakablesan dati preaching, present through live stream, present through Zoom. Kan dagiti pictures, hanyo liplipatan ti ag picture ita kakabsat, tamay plus to manento no Sunday, napimpintas to, same day edit ti pumayanda. May kapat, worship is not I but Christ. Dahito nga panagdaydayaw tayo, saan nga datayo ti gapuna? Ti Apo iti gapuna. Saan nga siyak ti gapuna? I am not the God you worship today, brethren. I tremble nga mangibaga kadayjay. Because ni Apo Jesus laeng ti maikari, iso na laeng ti maiparbeng. Worship means rendering and offering the praise. Panangidatag, panangipaay, panangidaton, iti panangidaydayaw, ken panangigloria, reverence due to God. Jesus is the reason. Iso nga uray sa dinutyan nyo, dita abroad kayo, California, Amerika, Korea, Singapore, Middle East, Taiwan, Australia, Norway, ano pa yan? Russia, kanda dumapay, Hong Kong, the Netherlands, dita UK, okay, Africa, sa dinuman ti ayan nyo, nukastuyan nga gimong kakabsat, hantay liplipatan ko na tayo Apo, daytoy ket gapo ken ka saan nga kanyat. Not I, but Christ. Jesus is the reason why we worship. He is the reason why we sing. He is the reason why we give. He is the reason why we are faithful. He is the reason why I preach. He is the reason why we are together on this. Jesus is the reason. Worship tells that God is worthy of it. At damay sa nga chapter ta Psalms 145, ang kumaibasa amin ng kakabsat, ng basaan yun to, nakapimpintas, ti panangipeksa, panangiyablat, ni Salmista David, ti panagyaman na itiapo, dinitalyen nga minay sa maysa, dagiti na nabigbig na nga bambanag nga pagyamanan na. Worship tells that God is worthy. Ti Apo may karilaunay nga agplastar tayo nga naimbag. Ti Apo may karilaunay nga agload tayo tapno makapag-Zoom tayo. Agload tayo tapno makapag-Facebook tayo. Kat maka-join tayo iti daytoy nga gimong. Ti Apo may karilaunay. God is worthy. Kat pito tinaklaang ited kada kayo as I close. 7, diya ka mo numalpas ko. Oo, diya ka mo numalpas ko. But God, listen, ti Apo kat maikari nga umawat, number 1, our singular devotion. No singular kuna tayo, hanga plural. Nahadal tayo iti Ingles, nga no may sa singular. No 2 or more, plurals. At the S na nukwa. Iso nga, no may sa kamatis, ngem no 2 kamatises. Amen? No may sa patata, ngem no 2 patatas. O, adana-adal yung kakabsat kay English ita nga bigat. Amen? O, no may sa pato, no 2 patos. No may sa sapato, no 2 sapatos. Tadaes na. Singular, plural. Ti kayat na nga sawon ti singular devotion, awan sa bali, ngay daydayaw tayo, isuna laeng. We do not worship money. Hanga kwarta, iti pagrukbaban tayo. Saan nga iti trabaho, ti pagkurnuan tayo. Saan nga iti tao, ti Diyos laeng, our singular devotion. Exodus 34, verse number 14. Exodus 34, for thou shalt worship no other God, the Lord, whose name is jealous, managimon iti Diyos. No, day pang pangruna tayo nga sabali, kat saan nga iti para iti Apo kakabsat, ti Apo agimon kada tayo. Kat may kari, launay kakabsat. May kari launay ti Apo.
that we give to Him our singular devotion. Isulaeng iti pangipaayan tayo, daytoy nga dayaw, daytoy nga panagyaman, daytoy nga panangitandudo. Amen ba mga kapatid? Number 2, God is worthy of our steadfast allegiance. No steadfast ko na tayo, saan nga mamalbaliw? Saan nga glusulos? Allegiance, ti Apo, loyal tayo tulat taging kuana. Deuteronomy 11:26, the Bible says, Behold, I set you before this day a blessing and a curse. And as we move along, makita yung kakabsat, ti panangipakita iti Apo, nga, kunana ijay, hantay dapat kakabsat nga agatras iti panagserbi tayo iti Apo. Malagip ko day aso kakabsat, nabasa ka article ide, Hachiko tinagan na. Japanese dog. Ket, day amo na, tinagan na ket, hidesaburo uwino. Hidesaburo uwino. Ket, may isa nga profesor deti amo na, inaldaw nga mapanagubra agisuro jay universidad. No agawid ang timalam ni Hachiko at the jay station iti Shibuya. Ngagbuy-buya. Shibuya station. Urayon na jay amo na timalam. Ket numapasungadan nan jay amo na nakaragragsak nga kalkalawikyo di jay ipos na kakabsat nga mapan mangkarkarabas kan amo na. Inaldaw nga kasjay, kakabsat. Iti 1925 deta. After 1 year, natay jay amo na. Kat deti nga aso, uray natay jay amo na. Inaldaw latta nga mapan jay sa Buya Station. Nga urayan na jay amo na. Uray awanan jay amo na. Steadfast allegiance. Inaldaw, minalang. Kat digiti tao kakabsat. Masikuranda. Taapay nga jay aso at dadjay. Kugkugtaran da, nga, bugbugawon da, deti aso, ta inaldaw nga dadjay, masikuran da nga makakita, inaldaw nga dadjay, deti aso. Idi kuang kakabsat, several years have passed, nabigbig da kakabsat, nga deti nga aso, deti gayam ti pakasaritaan na. Nga natayan jay amo na, ngam uray natayan, kasla si bibiyag latta ti panagriknana, mapan napadpadaanan nga kang kanayon, minalam, ijay Shibuya Station. It went viral, digiti nga tao, digiti mangitabtaboy, ken mangbugbugaw, mangkuskusay, agitugot danti kang kanon deti aso. Pakpakanon danti aso, tapermi nga maasyan dagan maragsakan da, nga makakita, day allegiance di aso ka day amo na kakabsan. After 20 years, natay ni Hachiko, katamoy narami da, impreserbar da kakabsat, deti nga aso, kat ingkabil da di museum, iti Japan, nga nagbalin iso na nga emblem of devotion and allegiance. Kat ijay Shibuya Station, nangaramid da ti estatwa, deti nga aso, pakalaglagipan, nga siya sinuman nga lumabas, makita da, nga makabendisyon gayam, na isang sangayan gayam, jay kababalin, day nga aso, loyalty and allegiance ka DJ amo na. Kakabsat, ti Apo, padpadaanan na tayo iti kada Domingo, kada aldaw ti panaggigimong. Kas jay kumamot ti puso, rik na, kan panunot tayo. Uray kasanot kinabisi ti makalawas tayo. Uray kasanot kaado, dagiti problema tayo. Ti puso tayo kuma, sindadaan, siraragsak, nga mangururay mangpadpadaan, Domingo kumamanen. Tapno agdaydayaw tayo manan ti Apo. Domingo kumamanen, tapno agkanta tayo. Domingo kumamanen, makangag tayo man ti mensahe, nga ipadalan ti Apo kong pasturan. Domingo kumamanen, brethren, God is worthy of our steadfast allegiance. God, praise God. Anya nga tan nga ragsak ti Apo, nga mangbuybuya, nga makakitkita, ti plastar tayo itakakabsat. No kitaam di kapilya tayo almost empty. Ngam no kitaam ti pakabuklan ti Osana Bible Baptist Church. Anyan nga ragsak ti Apo nga makita na titimpuyog panagmaymaysa tayo nga nakti Apo nga agserbi ken mangidaydayaw ken kuanan.
He is worthy of our steadfast allegiance. Number 3, God is worthy of our praise. God is worthy of our praise. Psalms 109, verse number 30. Salmo 109, sa ngagasutkot siyam, 30. I will greatly praise the Lord with my mouth. Yea, I will praise Him among the multitude. Psalms 89, verse 1, kung nanadjay, Psalms 89, verse number 1, I will sing of the mercies of the Lord forever. Gaputi kasi ti Apo, at datay pay nga si bibiyag ita. Kada kami nga na-COVID, baro nga biyag. Kada gyaman kam ti Apo, with my mouth will I make known, ipaduyak-yak kunto, ipablag kunto, ti kinapudno ti Apo, kadagiti amin nga henerasyon. Kakabsat, awan iti panagkurang iti Apo. Nakaimimbag ngagsungbat kadagiti kararag tayo. Nakaimimbag nga nangisabat, dagiti kasapulan tayo. Nakaimimbag nga mangbaybayabay kada tayo. Nakaimimbag nga mangitag-ay kadagiti biyag tayo nga nalupoy, narasi, nakapoy, ken nanumo. Ti Apo, iso, ti mangitan tag-ay, iti biyag tayo. He is worthy of our praise. Aprisyaran tayo, ti kinaimbag iti Apo. Amen? Apo, hanadagas ti agpalakpak. Agpalakpak, ipakita man, digiti kakabset yan ta Zoom. Agpalakpak tayo kakabset for the glory of God. Hantay yung akala, digiti, kung agpalpalakpak ng amuyo, hanadagas nga ipeksa tayo, ti panagyaman tayo iti Apo. May ikapat, God is worthy not only of our singular devotion, our steadfast allegiance. God is worthy of our praise. Number 4, God is worthy of our substance. Dagiti sa nikwa tayo. Actually, dagiti nga pamendisyon, dagiti nga sa nikwa, pamendisyon iti Apo. Naggapuda amin iti Apo. Kat si bibigbig tayo iti dayta kakabsat. What is mine is the Lord's. He is worthy of our substance. Psalms 54, verse number 6. I will freely, the word freely means willingly, nawaya, ti pusok awan makaigawid tiriknak, nga mangited iti sakripisyo iti Apo. Praise the Lord. Anyan kakabsat. Han na makauma nga dingdinggan, deti panakayan announce, deti kapilya ti Claveria. Tati kabatugan na, kaipapanan na deta, ket tattao, nga ti puso na kakabsat, nawaya, nga nangipaay dagitoy nga commitment ken contribution. Awan nakaigawidan na numampay adda dagiti pagkasapulan. Adda dagiti kayat tayo met nga gatangan nga agpaay kada tayo. Ngem ti puso tayo saan nga dijay ti kinita tayo? Kinita tayo ti Apo ket kuna tayo Apo. Daytoy maikari nga para ken ka. Para ti trabahom, para iti kapilya, balay kararag, balay pagdaydayawan, adunto nga taot maisalakan dita, adunto nga tao ti mayasidagking ka, babaan ka deta nga pasdek pagdaydayawan, ket Apo, hanlaan nga ti blessing para kanyak for my personal self-consumption. Daytoy, you are worthy of my substance. Actually, the 1 Chronicles 29:14, 1 Chronicles 29:14, kuna na, but who am I, siya sinuak, and what is my people, that we should be able to offer so willingly after this sort? Look at the next. For all things come of thee. Amin, naggapugan ka. And of thine own have we given thee. Dayti adda kada kami kukwam, ket manipod iti daytoy. Iyegmi nga ipaay, para ken ka. Out of thine own have we given thee. We should honor God with our substance and with the first fruits of all our increase. Datayo nga naganak, hantayo nga mauma, agan anos tayo, nga mangipalpalagip kadigiti anak tayo, iti panang ted. Ti panang padayaw iti Apo, nga ilasin da, anyaman ti balon da, anyaman ti awaten da nga blessing, jay tides ket kukwa iti Apo. God
is worthy of our substance. Number 5, God is worthy of our body. Deti biyag tayo, ipaay tayo nga para kan ko ana. Saan tayo nga ipaaramat iti dakas? Han tayo nga pagbalin nga instrumento iti diablo, deti bagi tayo. Romans 12:1, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable unto God, which is your reasonable service. Kung natin kumaapo, deti nga bagi, daton nga si bibiyag, aramatem nga para iti pakaidaydayawan. May kanem, God is worthy of our service. Hantayo nga rigaten ti agserbi ti Apo kakabsat. Hantay ibilang nga makapadagsen. Kada kayo nga choir members, hanyo kumarigatan, nga dayti pa nagpraktisyo, pa nag-record yo ti choir, nang runa ita agda mga mabukbukal, iti maysa nga naindaklan, nga choir iti HBBC, amen. Amok ado, dagiti trabaho tayo, kanda dumapay nga kumikom, ngam no may papandi pa nagserbi ti Apo, santay nga rigatan, ti puso tayo, isukit di ti sapsapulan na, ragsakan tayo nga maaramat na tayo ti Apo. Amen? No adda ti kiddawan iti Apo, no adda iti kiddawan iti pastor, iti ministry, nga ipaay tayo, kat makatulong tayo lakit di kakabsat, maipaay tayo lakit di, kuna tayo, it's my privilege, it is an honor to serve the King of Kings and the Lord of Lords. Agasam no si kati barbero kakabsat ni President Duterte, kat taga dito'y bakaraka, kat agawid ka dito'y, kat ipangpangas mo, nga kunam, siya ti parapukis ni Presidente. Siya ti barbero na. Agasam, pribilehyo, it's an honor, nga agbaling ka nga barbero ni President Duterte. How much more kada tayo, trabaho ti Diyos da ito'y. He's the King of Kings. He's the Lord of Lords. He is worthy of honor and praise. Kat ti serbisyo nga maipay tayo, kuna tayo kuma, it's a privilege to render my service unto the King of Kings and the Lord of Lords. It's my privilege to be a blessing to my pastor. Idi na minsan nga aldaw, kung nagkini tituloni, adala ko makastoy nga vitamin. Vitamin, ay multivitamin nga kastoy. Ay awam pastor. Agat, idikwang ko na, dakay timang take pastor, kumatang agtong bigat. Kadidikwan, nagordera ko, 100 pieces nga kastoy, 100 pieces nga kastoy. Tamasapul mit multivitamin ditoy. Tapnon di kasta napigsakam lata. Kat kuna, isen kuntulatan deta, bayad na dito, online. Kat kuna na, haanang pastor, para kada kayo. Praise God! Out of a willing heart, for the glory of the Lord. Kakabsat, anyaman nga may pay tayo ti ministry, it's a privilege and honor to render our service unto the Lord. Matthew 4:8, the Bible says, again, the devil, thou shalt worship, I think it's in verse number 9, thou shalt worship the Lord thy God, and Him only shalt thou serve. Let me give you the last. Are you still there? Amen. God is worthy, number 1, our singular devotion. God is worthy of our steadfast allegiance. God is worthy of our praise. God is worthy of our substance. God is worthy of our body. God is worthy of our service. Number 7, God is worthy of our amen. Agasam nanipod ng rogyaging gata. Agamen tayo mo itong kakabsat. Tapnohan na mabanglas takatay tayo. Amen. Urayhan ko manggagta amen yaw ta kakabsat. Agamen kayon. Amen. Agasam ta lumabas ta karuba yung kakabsat kat amen. Kung kunam kat anang atakunda taunag kunada. Anang atati ubrada di gito yung baptis. Agbagtit dansa. Dansa mo't palut taunag tabalay da. Tapay nga agririyaw dati, amen. Kakabsat, hanadakas nga uri at dati kadigiti balbalay tayo, amen tayo. Amen ko na tayo man, amen.
Oh. Nehemiah 8:6, amuyo ka di, nga ti panagaymen, kat maysa nga panangidaydayaw ti Apo. And Ezra blessed the Lord, the great God. And all the people answered, Amen, Amen, with lifting up their hands, and they bowed their heads and worshiped the Lord with their faces to the ground. Paset nagayam, ti panag-amen, itintayo panangidaydayaw iti Apo. Amen is not only said at the end of each prayer. In Jesus' name, Amen. It is the last word in the entire Bible. Isut mo udi nga balikas, yan ti Biblia. Ti kayat na nga sawon ti Amen. It is true. And so be it. It is true. Iso nga numanggag mo ti preaching, kat ammom nga nakapimpinta sa kinapudno ko nam. Amen! Anak na nga sawan. Pudno! Pudno! Dahil tanging kasabang pastor. Pudno! Amen! Correct! So be it. Anak na nga sawan. Ngan-nganin malpas. So be it. Amen. Mabiit lang nga na. Saan? Tikayat na nga sawan. Deta so be it. Sapay kuma. Mapasamak kuma. Isong amuyaw. No, dagkar kararag. Hanadagas nga ibagamti. Amen. Dati kahit nga sa unti amen, sapay ko ma. Sapay ko ma. No kung nagtata, damdama, Apo Diyos, bendisyonan na kaming anak mo. Anat ibagam? Amen, Apo. Amen. O bali mong ibaga, sapay ko ma, Apo. Apo, isabot mo, ti kasapulan mi. Anat ibagam? Amen, Lord. Apo, itag-ay mo, ti kinanumumi, kinakapoy mi, kinarasimi, itag-ay na kami, Apo. Amen. So be it. It is true. Kakabsat, we must actively say Amen. Why? God is worthy of our Amen. Oh, madaydayaw iti Apo kakabsat. Na, deti nga imburay ko kada kayo, may sangaluto nga kompleto ti rekado na kakabsat. Sapay kuma, ta sumagupsup kada tayo. Uray may salaang kadigitoy iti mabati. Nga iso iti mangiduron ti puso tayo. Nga uray anyaman ti mapasamak. Iti panaggimong tayo ng runa iti Domingo is our appointment with the Lord. Tiyapo namnamaan na ngagbalintay nga napudno iti dayta. Namnamaan tiyapo nga ipay tayo iti singular devotion. Namnaman tiyapo nga itid tayo ti steadfast allegiance. Nga ipay tayo dagiti praises tayo. Nga iyag tayo dagiti substance. Nga idatag tayo ti bagi tayo. Nga ipay tayo ti serbisyo tayo. Dagiti members ti choir ulitag. Sela, special number, kanda kayo amin nga make ikan ti paset na kadigiti programa. Ti live stream, dagiti addatoy. It's a privilege to render our service. Tiyapo namnamaan namat, nga namungan tayo, iti mensahe kat ko na tayo. Amen. Amen, Lord. Usto diyeng kasaba ni Pastor. Usto na unay, sapay kuma. And all of God's people say, nakapimpintas iti mensahe, tiapot madaydayaw. Every head be bowed, every eye be closed. Pastor June will maybe say some words or Hello. pray this morning. Dear Heavenly Father, we are so thankful for this morning, for the great message. Ngayon padala mo ti adipen mo, Apo, nga da kami nga anak mo, kat agbalin kami kung mga matalek, iti panagserbiken ka. Uray pa iti baitan, dito pandemic, Apo, hana isot makaigawid, nga da kami kat saan ngagdaydayaw kan ka. Han kami kumaapo nga kasi iti crowd nga kunana itatay iti adipen mo. We are not in the mad crowd. We are not a sad crowd, but we are in the glad crowd. Amen. Amen. Naragsakam nga mangidaydayaw kan kaapo, ti baitan, digiti amin na pasamak ti panagbiag. When Apo. Tamaikari kaapo, nga daydayawin mi with our singular devotion. Amen. Awan kumat makaagaw iti dayti nga pasamak, Apo. Nudiket di sikalaeng ti daydayawan nga Diyos. Amen. You are worthy of our steadfast allegiance. Tasi ka tinangisalakan kada kami, kakwa na kami, Apo. Yes, Awanan ti sa balipay. Amen.
our praise. We praise you of who you are. We praise you for everything that you have done into our life. Amen. And we praise you that in the midst of hardship, you are providing our substance every day. May kari ka, Apo, nga daydayawon mi. Amen, Apo. Amen. Yamanin mi unay, Apo. Tay naramid na kami nga partners ti ministry, kandi iti amin nakakabsat. Nga si ayat ti puso da, Apo, nga mangiburay, anyaman ti adda kadakwada. Amen. Uray pa'y kaipapanan ti panagsakripisyo, nga saan nga ti bagimit umununa, nudikat iti trabaho. Amen. Sikat timang supapak, Apo, basit man, wunudakkel, digiti anyaman nga kabailan mi, Apo, nga ipaikan ka, amumi nga sikakat saan nga manglipat. Dagiti abagbagimi, numan pa'y nakapoy da, ngam si ka, Apo, iti mang tadpigsa, tapno mabailan mi, tagserbiken ka. Apo Diyos, we say amen for everything. Amen. We say we Amen. praise you, Lord, for everything. We say thank you, Lord, for everything. Continue to bless the ministry of HBBC. Amin, Apo, nga madanon ti signal, amin nga benepisyaran kadigiti mensahe, si kakararag kami kuma. Amen. Nga agyaman kan mangidaydayaw kan ka, Apo. When, Apo. Mangikarkararag ti adipen mo, ngay kamtikirad kan pigsa, sa laknib nga na inlangitan, including his family, that we can go on with this live stream ministry. Uray pa'y kastoy ti sitwasyon, Apo, kat saan nga maigawid ti panagdaydayaw miken ka. Amen. Yes, Lord. Bless everyone in a very special way. If there are Amen. needs, we pray that you continue to meet them and help us to be faithful in everything. Thank you for your love and faithfulness. Continue to guide us, bless us, protect us. We give you all the honor and the glory. All these things we ask in Jesus' name. Amen. Amen. Amen.